majka, nisi ti više mali. Kako to sjediš? Što tu stojiš? Gdje tako gledaš? Čemu se smeješ, moj Temeljkoviću? Nisi ti više mali, igraj se fino, idi mirno, sjedi zgodno, šali se ozbiljno, pričaj pošteno, domaći sine, majčin domaćine, nisi ti više mali. Gdje ideš? Šta ćeš ti tamo? Što stojiš? Šta ćeš ti tu? Što ležiš? Ležat ćeš dovoljno. Pošten, brate, nisi ti više mali. Gdje ti je kapa? Što si go? Šta si se natronco? Šta će ti to šareno? Obuci se kao čovjek, ljudski rode, nisi ti više mali. Ako te ne nude, nemoj dišteš. Ako te nude, nemoj duzmeš. Ako te ne gone, reci, sad sam jeo, imamo svega kod kuće. Nisi ti više mali. Milostan bi se, samo bi se milušio, a djeca se ne miluju i ne miluše. Siročad nema ko, a koju ima, očevi ne miluju. Da siročad ne povređuju kad gledaju, da misle kako njih nema ko milovati. Nisi ti više mali. Gdje ti je mlađi bio kad je ostao siroč? On je bio rođeni čovjek. Otkad je probečio, sebi je sve zabranio. U manjim godinama kuću je održao i majku odranio. Zdrav mi ti bio, nisi ti više mali. Kad se misliš uljuditi i ljudima odužiti? Ko ne počne odmah, neće nikad. Čim se rodiš, treba misliti na onaj svijet. Kad ćeš ako ne tad?